Ma tesɛiḍ tilifun-agi, ad taktiviḍ yiwet l'option anda ara k-d-ceggɛen une notification ma la yettru lbibi deg texxamt, kečči ur s-tesliḍ ara, txedmeḍ les écouteurs, neɣ ma telliḍ tegneḍ times tecɛel deg tkuzint, et ainsi de suite, aṭas n leḥwayeǧ i yellan. L'essentiel, widak yesɛan merra la marque Samsung, ma ur tesɛiḍ ara la marque Samsung, ad teqqleḍ ad teḥwaǧeḍ, ḍfer-iyi-d arma d taggara ad nwali. Paramètres, accessibilité, ad nruḥ applications installées, anda ara ɣ-d-tali la page-agi notification de son, ad nekcem, on active l'option, ma akka tettwalim daya. Activer l'option. En bas de la page, ad nruḥ daɣen anda ara naktivi dagi, naktivi l'option. Ur tkecmem ar les sons, les notifications de son. Anda ara tafem l'urgence, par exemple, détecteur de fumée et incendie, la sirène, son de bébé, aboiement de chien, toc-toc, bip d'appareil électroménager, la sonnerie, le fixe, l'eau qui coule. Et voilà, un j'aime, un commentaire, un partage, abonnez-vous, tanemmirt-nwen.